Umthatha yenye yedolophu ezinkulu eMpuma Kapa. Uluntu luphuma kwingingqi ezahlukeneyo bezokusebenzisa inkonzo kule dolophu. Ukungalandelwa kwemimiselo ye-COVID-19 iseyingxaki. Siyeke sizame kwezinye ze-ranks zethu apha ezi-under Umthatha Taxi Owners Association okuba ngaba mabazifake izimaski nangaphandle. Kukhona umkhuba ke emsasazo sifuna ucela apha ebantwini okuba ngaba abantu abaxa befake izimaski mabangazikhuphi xa iphuma imoto erenkini. Indaba yamanzi kuba ngakho amanzi Umthatha wonke awunamanzi. Kuthiwa amanzi awekho ngenxa kunento kune-protest abantu bakwamasipala, the municipalities officials, they are protesting. Abo zichazwe njengezinegalelo elimandle kunwenweni kwesisifo. Ngoku kuvunyelwa abazili abangama-50. Wonke umuntu udlala indima yakhe. Yiyo indlela esiyaziyo kwangoku ezasincedisa ukuba sikwazi ukunciphisa iCOVID-19. Esikwenzayo ke singumasipala ne-district kwakunye ne-municipalities at local level siyakhwaza sisebenzisa i-loudspeakers. Sicela abantu babanxibe imask yabo, bahlambe izandla rhoqo kwakunye nokuba bazikhwebule ekusondelelaneni xa besezivenkileni. Isiphezulu abantu whether kukonwaba okanye kubuhlungu. Sizame kangangoko ukujogwa abantu baqwalasele baqaphele ngezigadini. Imingcwabo siyibonile uba inalo kakhulu igalelo elibonakalisa ulwamvila kumakhaya ngamakhaya. Iinkokheli zemveli zibongozwa ukuba ziqinisekise uluntu luyayilandela imithetho nemigqaliselo ye-COVID-19 ingakumbi ezingcwabeni. Ndingulwandile Mbulali, eMthatha.